beno bakomba za maboso, banianga, batandu, bandibu, ayi baboso babekidi lwaku di kutulandangana mu lumbu kiaki mu nsangu zeto zi kiyombe. Nuna binama didi diambu dimosi dimboti kudi ba etu ayi babakala banzingilanga mu nsi eto République Démocratique du Congo. Fweti zaba que kimvuka kiaki bantelanga mu luputu Fitness Club Soriano, bamvananga mwa bisavu bitukula binama diambu di kuka bimbevo binkaka, bayiza monisa ayi tubila tiasa bisalu beni bina, diambu di kudi nkangu nzingilanga bambanza ti matadi to mu zunga eto ki Kongo Central. Kuntwiza mona kombe eto Abdul Kaitenge, widi muntu ntwadisanga kimvuka beni kiaki, bamonisanga bakombe eto bantukulanga binama, mfunu tulanga mwa bisavu to mwa zi physique, diambu di kuka bimbevo binkaka mu zinitu zi bamama ayi zi batata, mu tulanga mwa bisavu biabi bantelanga sport mu luputu. Kuntwiza mona kimvuka beni kiaki ki bakombe eto baba bayiza tona diata va mbanza Matadi, diambu di tukula binama, bayiza tonina ku terrain yi basket yau. Ayi bayenda ku Konju, nzila yayi bantelanga route nationale ku rond-point Kinkanda, baviokila ku morgue Kinkanda, baviokila ku nzo nkanda yinene ISUPA, ayi bayenda manisina diata kwau ku Konju. Nzo yayi banwanga malavu bantelanga la Casa, diambu di vana banga mwa malongi kudi bantu bazaba tiasa tukunanga binama ayi tiasa kimvuka beni kina bayiza kitula va mbanza yi Matadi. Fweti zaba zisukulu ziazi zi dibundu di Katoliko zidi ku bwala bu mbanza Ngungu, Kisantu ayi Kasangulu mu zunga eto ki Kongo Central, bayiza yamba kimvuka kinene bantelanga Fondation Orange, wuyeli muna bisukulu beni bina, diambu di kwe vani mwa bima bi bisadulu mu bisukulu beni bina, bituzedi que mambu malembo tombuka mu nsi eto République Démocratique du Congo, to mu zunga eto ki Kongo Central. Kuntwiza mona kimvuka beni kiaki Orange benda vana mwa binsiku bantela zi ordinateur mu zi école beni zina, diambu di bakomba zeto balongisanga kuna, ayi balongelanga kuna, baba banga mwa nzayulu malongi, bituzedi que mambu malembo sombi mu mpila mosi wombo mu nsi eto République Démocratique du Congo. Ayi mamosi mana bayiza baka dibanza beni dina, diambu di tombula mambu mantala éducation mu nsi eto République Démocratique du Congo, to mu zunga beni kina, kimala beni mana madi mu zunga kieto ki Kongo Central. Ayi kuntwiza mona tata mfumu undiatisa fondation beni yina yi Orange, wiza tuba que tonono vana bi beni bina ku zunga ki Cataractes, mafweti tatamana kaka diaka mu bizunga binkaka bi zunga kieto ki Kongo Central, diambu di vana bi beni bina mwingi sadisa bakombe eto baboso, adi mu zi école zina bafweti vana bi beni, diambu di malongi masoba mu mpila mosi yi mboti. Kuntwiza mona va ntwala vana bi beni bina, tata sous-préfet adjoint yi mbanza Ngungu 1, wiza mona kini ayi vutula matondo kudi bakombe eto baba ba kimvuka beni kia bantela Fondation Orange, mu dibanza beni kiza baka diambu di vana bi beni bina mu zi établissement to mu zi école beni zina zi Katoliko mu zunga beni kina ki Cataractes. Ayi kuntwiza mona bakombe eto bana biza vana bi beni bina, balembo diatisa kimvuka beni kia ki Fondation Orange, bayiza manisa panu bi beni bina mu mpila mosi mboti, ayi bayiza mona kini bayiza tuba que bafweti tatamana kaka vana bi beni bina, diambu di tombula mambu mantala longo ku bana mu zunga eto ki Kongo Central. Malgré kondo kukinzika minsiku mi bayisi balongisanga bana mu nsi eto République Démocratique du Congo, kudi gouvernement nsi eto République Démocratique du Congo, fweti zaba que bayisi bayiza bayi lukutukunu lunene ku mbanza Kinshasa, bayiza twadisa kudi bakombe eto baba bantelanga ba délégué syndical ba kimvuka kia ki Synecat. Kuntwiza mona kombe eto Jean Bosco Puna wiza twadisa lukutukunu beni luna, ayi bayiza baka dibanza di tatamana kaka malongi, malgré bamfumu bakadi tia kinzika mabanza ma bayisi mu nsi eto République Démocratique du Congo. Ayi kuntwiza mona tata secrétaire untalanga mama kimvuka beni kiaki bayisi, kombe eto Jean Bosco Puna, wiza tuba mu kondo ku nzaki to nzola bamfumu bandiatisanga mambu ma longo ku bana mu nsi eto République Démocratique du Congo, diambu di basungika nzingulu bayisi mu nsi eto République Démocratique du Congo. Ayi tufweti zaba que bakombe eto bana babedi ku lukutu beni luna, balembo bokama lukovi kudi bamfumu ba nsi eto République Démocratique du Congo, batombo bo bafweti kinzikila mabanza to zi revendications zi bayisi mu nsi eto République Démocratique du Congo, avant tuvutuka mu mvula wau nzo nkanda ku 2022 tii mu mvula 2023 mu nsi eto République Démocratique du Congo. Kimpwanza ki zinzo zazi banlundanga bitumba, didi diambu di ngudi biza tubila mu lumene kiaki ntalanga mambu ma biteke mu nza yi mvimba bantelanga Journée Internationale des Musées mu luputu. Fweti zaba que didi diambu biza lunda mu mvula beni wau, mvula 2022, mpwanza ki bifulu beni biabi banlundilanga biteki. Tuzedi que biteki bidi a yimfunu wombo diambu di lunda kikulu ki bantu, kikadi ka nza, a kikadi ka continent, kikadi ka nsi, didi diambu di mboti. Fweti zaba que dibanza beni dina bayiza dibaka kudi kimvuka kiaki ntalanga mambu ma lunda bitumba mu nza yi mvimba, kimvuka beni bantelelanga mu bukufi ICOM, mu mvula 887. Kudi mvu bayiza baka dibanza beni dina diambu di vananga nsasa kudi bitumba, a yi lundanga bima beni biabi bipila mbosi mboti, bila bidi bima bimonisanga nsasa kadi ka kikulu ki bantu, a yi kadi ka nsi. Tufweti zaba que betu, mu nsi etu République Démocratique du Congo, nzo beni yayi banlundanga bitumba bantelanga musée, yidi nzo yinzingilanga bwala bu kimfumu mu nsi etu République Démocratique du Congo. A yi nzo beni yina yidi nzo yimonisa historique yosi nsi etu République Démocratique du Congo. Diambu di bantu bankwenanga kuna bazaba mwa histoire yi bwala bwetu, a yi bazaba mambu a yi maswekama ma nsi etu République Démocratique du Congo. Matondo mawombo bakoma za maboso, Banianga, Batandu, Bandibu, Bayombe, Bamboma, Babeki, lwaku landanga na zinsangu zetu mu lumbu kiaki, kadi bala no bifikula parce que matindanda metu ku MBTV malembo tata.